Azul fell-awen, timlilit d unaẓur d tin i d-yuɣalen i tikkelt nniḍen. Ass-a, timlilit-nneɣ d yiwen ufennan i d-yufraren seg ccna n teqbaylit, wagi d Ṭaher Mɛibec. Ilul Ṭaher Mɛibec ass n 22 février 1963 deg tɣiwant n Wawzellagen, la vallée de la Soummam. La Web TV Timegdal terra-yas azal, terza ar ɣur-s i wakken ad ɣ-d-imeslay ɣef tudert-is, ɣef ccna akked wayen i s-d-izzin. Ddut-d yid-neɣ. Ccix Ṭaher, ad k-d-iniɣ azul fell-ak. Azul fell-ak, azul fell-ak d ameqqran, Racid. Ansuf yes-k ɣur-neɣ. Tadwilt timlilit d unaẓur. Ad k-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant imi tqebleḍ tinubga-nneɣ. Truḥeḍ-d dagi ɣur-neɣ. Wen ken-cekkreɣ mliḥ, mliḥ. D lḥaǧa lɛali i txeddmem. Pour la première fois, nesɛa une association n Wawzellagen i yettɛawanen afennan. Yeɛni, ma i d-nniɣ, je suis très, très flatté akk-ya. Ferḥeɣ s yes-wen. Voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ccix Ṭaher. Amek i tebdiḍ abrid-agi n ccna? Abrid n ccna-agi d amecwar, d amecwar ameqqran. Asmi kumaṣiɣ ccna, meẓẓiyeɣ, meẓẓiyeɣ mliḥ, mliḥ akk-ya. J'étais très jeune, hein. Uqbel ad issineɣ agiṭar, uqbel ad akkit. Le premier instrument, zik-nni, i ttqeṣṣireɣ akk, c'est l'harmonica, lmuziga. C'était les années 70, et d'ailleurs, lɣaci akk ssnen-iyi, ssnen-iyi akk, ẓran belli ad ffɣeɣ d afennan. Tsemma tbaneḍ aya. Baneɣ, ma d-kkreɣ d lɣunyat, soit deg l'école, neɣ deg berra, neɣ, c'est à partir de là, neɣ d-commencer deg l'harmonica. Et d'ailleurs, lukan ad k-iniɣ belli xedmeɣ tameɣra s l'harmonica. Xedmeɣ timeɣriwin s l'harmonica. D asmekti, yella yiwen n taddart-nneɣ qqaren-as Iḥuǧ-d Lḥaǧ Mexluf Ɛli Uḥmed, t-yerḥem Rebbi. Yerḥem Rebbi. Fell-as yeɛfu Rebbi. Iba asmi d-iḥuǧ, ssya mi wteɣ lmuziga deg uxxam-is, i lxalat. Tsemma tfitiḍ ssya. Fitiɣ-as s l'harmonica. S l'harmonica, zik-nni daɛni l'harmonica, c'est un instrument meḥsub rare. Yernu zik-nni mi lɣaci xuṣṣen, fuden cwiya, fuden lmusiqa. Bac l'harmonica sexdamen-tt les occidentaux kan. Exactement, voilà. Iban kan deg lweqt i sexdamen l'harmonica. Mbeɛd, cwiya, cwiya, uɣaleɣ ḥefḍeɣ la guitare, voilà, je me suis très intéressé, kecmeɣ deg le domaine de la musique. Tsemma lweqt-ik akk tefkiḍ, lweqt-iw akk, i lfenn, ya, lweqt-iw akk fkiɣ-t i lfenn. Mass Ṭaher, anwa acennay i tḥemmleḍ neɣ akka, neɣ i k-d-ijebden tameẓẓuɣt-ik mi telliḍ d amecṭuḥ? Wellah, i d-nniɣ zik-nni, bon, deg wasmi kumaṣiɣ ḥefḍeɣ la guitare, ẓriɣ i d-nniɣ, yeɛni, wi ccnayen vraiment i ttḥibbiɣ. Yella Waɛzi Muɛend Ameẓyan, t-idker Rebbi s lxir. Yella Ḥmiduc, t-yerḥem Rebbi. Ttḥibbiɣ les chansons-nsen parce que xfifit. Xfifit les chansons-nsent. Même ttɣenniɣ-tent deg les petites soirées, soit deg les fêtes scolaires, akkit. C'était l'époque, voilà, les chanteurs qui vraiment i iḥuzan deg lweqt-nni. Tsemma sɛan tuɣac fessusit, aya. Fessusit, rythmique, tḥefḍeḍ rapidement, même asefru, awal daɛni xfif. Tsemma awal iqqen d wayeḍ. Ala zeddig. Voilà. Voilà, c'est akka. Tagi d tizlit taqbaylit. Tagi d tizlit, voilà. Voilà. Ccix Ṭaher, melmi i turiḍ neɣ tɛerḍeḍ ad txedmeḍ taɣect-inek, taɣect tamenzut? Donc, acu ay d-nniɣ, c'était la jeunesse, début 80, 81. Deg lweqt-nni, j'étais très jeune. Donc, voilà, la première chanson, c'est semmaɣ-as Ayen a lemḥibba wayen. Ayen a lemḥibba wayen. Donc, c'est une chanson, attan deg les archives, ar ur tt-xdimeɣ ara. C'est-à-dire, ad d-yas lweqt-is, inchallah. Tsemma tekcem deg tatut, aya. Tekcem, exactement. Donc, voilà, c'est la première chanson composée. D acu i k-yeǧǧan akkagi ur tt-texdimeḍ ara? Wellah, ma zemreɣ ad d-iniɣ. Mačči d akrah i tt-kerheɣ, neɣ ur twenneɛ ara. Et tout simplement, mazal nnuba-s, mazal lweqt-is, aya. Ad d-yas wass-is, ncallah. Ad d-yas wass-is. Ad teffeɣ, ad teffeɣ, ncallah. Yella yiwen useqsi nniḍen daɣen. Oui. Parce que kečč telliḍ deg terbaɛt La Soummam. Oui, à partir, deg groupe La Soummam. À partir de 86. 86. Kecmeɣ tarbaɛt La Soummam. Parce que tsemma ilmeẓyen neɣ tilmeẓyin, ass-agi, tsemma les générations n wass-agi, mecṭuḥen-agi, aṭas ur nessin ara tarbaɛt La Soummam. Tarbaɛt La Soummam neɣ le groupe La Soummam, ma yella wamek ad ɣ-d-tefkeḍ akkagi kra isallen ɣef terbaɛt-agi. Donc, tenna-d tarbaɛt La Soummam tettwaxleq-d uqbel ad kecmeɣ. Uqbel ad kecmeɣ nekki. C'était avant, yella Ɛetmani Rabaḥ, ttsellimeɣ fell-as, atan en Belgique. As-nesɛeddi azul. As-nesɛeddi azul, yella Ccix Ziri, c'était l'époque. Déjà, même xedmen yiwet tesfift. Mais d acu, ur telḥa ara aṭas. Deg lweqt-nni, par manque de moyens, ur tedda ara aṭas. Umbeɛd, voilà, asmi i iruḥ Rabaḥ, iruḥ ɣer Fransa, remplaciɣ-t nekki en tant que vocaliste. Ok. En tant que vocaliste, soliste. Nruḥ nexdem yiwet tesfift. Tasfift, yeɛni telḥa tesfift-nni, tinna, ssnen-tt, d'ailleurs, texdem cwiya, yeɛni, texdem un succès, texdem l'écho, un succès. Aḥlil, aḥlil, mi teččam teswam terwam, mmi-s ubazar. Mmi-s ubazar. Umbeɛd, deux années après, bon, il y a un malentendu gar-aneɣ, bon, ur nemsefham ara. Kul yiwen yessaɣ di ubrid-is. Voilà, voilà, maɛlic, maɛlic. Seg melmi i tebdiḍ tettaruḍ imeslayen neɣ d aẓawan n dagrak? Tebdiḍ tsemma le parcours n dagrak weḥd-k? Le parcours, c'est deg mi ttaxreɣ deg terbaɛt La Soummam-agi. Deg mi teffɣeḍ deg terbaɛt, deg mi ffɣeɣ deg terbaɛt La Soummam. Le premier tasfift tamezwarut i xedmeɣ, xedmeɣ-tt en 92. Tin i wisemma, fkiɣ-as le titre de l'album, Ay Asif. Ay Asif, d'ailleurs, d tizlit i yellan, i imucaɛen mliḥ, i d-ikksen amkan-is même gar tezlatin i yellan, Ay Asif, aṭas i yellan les titres, sɛiɣ setta les titres deg-s. Voilà, c'est le titre de l'album, tsemmaḍ-as Ay Asif. Acuɣef i tsemmaḍ Ay Asif? Ahat tafeḍ, Normalement, logiquement, semmiɣ Ay Aɣẓer. Et comme la rime, amek ay d-nniɣ, xaṭer zik-nni nekkni, ma tecfiḍ, nettruḥ ar iɣẓer. Tessneḍ win ccix, a sidi. Bien sûr. Tusemma din nesɛedda cwiya temẓi-nneɣ aya. Akk nettruḥ nettcef, nettpici lḥut dinna, c'était la jeunesse. Alors, la chanson tettwaxdem f annect-nni. D'ailleurs, même la jaquette, xedmeɣ-tt zdaxel n yiɣẓer-nni. Bien, la jaquette dinna. Donc c'est une chanson d-iheddren ɣef temẓi. Temẓi, ay asif deg uzzel n waman, temẓi wi yid-k tedda, mel-iyi abrid i tt-yeccan, yak tura tɛedda lḥemla. Donc, c'est à peu près, c'est ɣef la jeunesse, ɣef temẓi. Temẓi, xaṭer ulac d acu i yeɛzizen am temẓi. Ah, c'est sûr. Ha? Une fois tɛedda, une fois tɛedda deg temẓi, Michel ixeddem daɣen, iẓer yeqqar-as, lukan d-tuɣal temẓi, d ayen ur d-yettuɣal ara. Temẓi, temẓi, d ayen ur d-yettuɣalen ara. Dik ṣṣeḥḥa, Ccix Ṭaher. Aniwa aseggas i d-teskelseḍ akka tasfift tamenzut n Dagrak? Tasfift tamenzut neɣ aḍebsi amenzu, parce que llan zik les disques daɣen, llan, Xaṭi, bon, nekkni, bon, l'époque-nni, bon, zik-nni ulac, zik CD, CD. Autant Crif Xeddam, Kamal Ḥemmadi, akked imir deg lweqt n RTA, CD, akked les CD. D ayen, les disques. CD disque. Mais tura nekkni, nekki mi d-leḥqeɣ, CD cassette. Ok. CD cassette, mais studio, CD bobine. Mačči des CD neɣ des DAT neɣ kra. Zik-nni CD bobine. Ah, CD bobine, c'est des bandes magnétiques. Ah, c'est des bandes magnétiques, c'est d'ailleurs, voilà. Et nɛed le premier album, c'est, voilà, enregistré deg Ɛeẓẓugen, wagi le titre-agi tefka Ay Asif, xedmeɣ deg Ɛeẓẓaẓga. Qqimeɣ fell-as 3 jours. Dik s takwit. Kullec, c'est-à-dire, kullec idda, la voix, les arrangements, le mixage, voilà. 3 yyam, voilà. Par manque de moyens. Voilà, parce que zik, justement, par manque. Ulac afennan ur d-imuggaren akkagi uguren deg ubrid-is, bien sûr. Mačči am tura, tura llan ttawilat, avec le numérique, tura, l'informatique, avec. Tsemma aṭas n ttawilat, tzemreḍ ad txedmeḍ daxel deg uxxam. Deg uxxam tzemreḍ ad txedmeḍ album dagi. Wallah, tzemreḍ ad txedmeḍ un album daxel deg uxxam-ik. Zik ilaq ad tazzleḍ, ilaq ad tedduḍ, belli kat. Même zik-nni daɛni les studios xuṣṣen. Xuṣṣen les studios. Zik-nni ma dagi ɣur-neɣ ulac. Ci nesɛa, llan au nord n Sedduq. Netta waqil netta i yesɛan, netta le premier studio nesɛa deg la région, c'est Nord. Mbeɛd c'était Ɛẓeẓga, yiwen, Tizi Wezzu, sin, Alger akkit. Sont rares, c'est-à-dire xuṣṣen les studios aya. Donc, d amecwar bac yeɛni ad tawḍeḍ ar studio, ad teṭṭfeḍ rendez-vous, a sidi, ad truḥeḍ ar dinna, ad tenseḍ dinna. Tsemma ad tneɛtabeḍ. Ad tneɛtabeḍ, voilà, c'est. Dik ad tefkeḍ, akken qqaren akkenni, imdanen ad sren. Akka, oui. Ihi, a Ccix Ṭaher, akka, nmeslay-d ɣef tizlit Ay Asif. Ay Asif, oui. D tizlit i imucaɛen aṭas, aṭas. Aṭas. D tizlit i ḥemmlen akk medden. Oui. Ad nɛeddi ad s-d-nsel, ad nwali. Ad ssiwleɣ ar Lḥusin, ad tt-nqeṣṣer lwaḥid. C'est un élément qui est un groupe fusion, guitariste, vocaliste. Donc, sans problème. Voilà. Voilà. Attan ɣur-wen ihi. Attan ɣur-wen, voilà. Ay asif, uzzlen waman, temẓi-inu deg-k i tedda. Yamli abrid i tt-yeččan, yak tura tɛedda lḥemla. Yettmektayeɣ-d ayen iɛeddan, d aṭṭan ma ur ufiɣ ddwa. Yezman yegla s wayen yellan, seg wul teǧǧa-d ccama. Seg wul teǧǧa-d ccama. Ya temẓi, d acu i kem-yeǧǧan? Mi tɛeddiḍ tallit n ccetwa, ya tɛummeḍ merra iɣeẓran, yiḍes-nneɣ fell-am inza. Yulamma zid di lemnam, ya nuɣal ansi d-nekka. Ya abrid i iɛebden waman, ya lǧerra-m yid-s tedda. Ya lǧerra-m yid-s tedda. Ya temẓi ɣeḍran wussan, ya zzman fell-am d inigi. F lǧal-im ṛwiɣ lemḥan, ddunit teqqel d ilili. Iɣess-d uglim idumen, yamma ddiɣ urrif yid-m. Ya neṭleb Rebbi ɛzizen, ya lǧerḥ ad imḥu fell-i. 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 Akka ihi, nesla-d i tezlit Ay Asif. D tizlit ifazen aṭas, aṭas. Ḥemmlen aṭas lɣaci daɣen, ttḥessisen-as akkit. Ccix Ṭaher, ahat tella kra kan taɣect i d-yufraren ugar n tiyaḍ, tsemma n tagi Ay Asif. Anita-tt? Oh, bien sûr, llant. Bon, gar l'époque asmi xedmeɣ la chanson Ay Asif, akk, xaṭer kecmeɣ deg yiwet l'étape nniḍen, anda xedmeɣ spécial fête. Tsemma tkecmeḍ deg style nnayeḍ. C'était à partir de 2006 i xedmeɣ spécial fête. Donc, xedmeɣ waḥed rebɛa les albums spécial fête. Donc, llant tuɣac i d-yufraren. Xedmeɣ le premier album i xedmeɣ en 2006, la chanson Ini-yi-d ma d anaseɣ. Ttḥibbin seg tmeɣriwin, a sidi, texdem cwiya, ayen texdem l'écho. Le deuxième album, c'était en 2007. Meẓruq Cali Cali. Mennaɣ a wi sɛan la chance. Wagi spécial fête. Tagi merra, c'est des chansons i d-yufraren. I d-yufraren, yeɛni, deg 2006 ar dagi. Voilà, c'est... Tanemmirt, Ccix Ṭaher. Yella akka win i k-d-ifkan akka afus n tallalt, neɣ iɛawen-ik, belli ad teskelseḍ tisfifin-ik? Bien sûr, bien sûr, llan, acu ay d-iniɣ, ad sellmeɣ fell-asen d'abord. Nesɛeddi azul. Nesɛeddi azul d ameqqran, d aḥmayan. Yella yiwen uqcic qqaren-as Taǧudi Zahir. Actuellement, il est deg Fransa. Ttsellimeɣ fell-as aṭas, aṭas. Yella Ccix Ɛebla, Ccix Ɛebla Zemmouri. D'ailleurs, akken i nexdem kan s l'album-agi, le premier album, akken i nexdem lwaḥid. Ay asif, a sidi, iẓad-it imeṭṭawen akkit. C'était le premier album. Yella yiwen daɣen, lǧar-iw, akken qqaren-as Buɛluc Busaɛd. Iɛawen-iyi daɣen, yefka-yi-d pas mal de tezlatin. Voilà, à peu près, l'ensemble, aya, wid i yettɛawanen, aya. Tesma wid i k-d-ifkan akk afus n tallalt, akken ad teskelseḍ akk tisfifin-agi n dagi. As-nerra tajmilt, tajmilt, as-nini azul d aḥmayan. Voilà, as-nesɛeddi azul d aḥmayan daɣen, ass-agi sɣur-neɣ. Mazal amecwar yettkemmil. Mazal, mazal. Ahat akka tettmagareḍ akka uguren neɣ deg ubrid-agi-inek n ccna? Uguren ṭuqqten. Ṭuqqten mliḥ akk. Win ara k-yinin belli ccna yeshel, iɣleḍ. Yesɛa aṭas, aṭas uguren i yesɛa. Cahid la yettsiti uguren i yesɛa aṭas. Ma yella akka amedya akkagi, ad tefkeḍ akkagi. Et surtout les plans, c'est les plans, deg ma tkumaṣiḍ, deg ma tkumaṣiḍ, deg ma tkumpuziḍ. Deg ma ara txedmeḍ, ad tkumaṣiḍ ad txedmeḍ tuɣac, kečč d uguren. Wagi, c'est le travail déjà, amek ara txedmeḍ, yesɛa ayennat. Composer, xdem la musique, voilà. Umbeɛd teffɣeḍ ad txedmeḍ, ad theggiḍ, ruḥ ar studio, heggi-d idrimen, voilà, c'est tout, ayennat. Il y a des entraves, daɣen, des choses, ur zmireɣ ad kent-id-iniɣ, c'est personnel, tfehmeḍ? Bien sûr, bien sûr. Aṭas n leḥwayeǧ, afennan akkagi. Afennan, win akken afennan, yeɛni, jamais ad tafeḍ afennan akkagi yesker, yecreh. Neɣ ad tafeḍ, ma d win i yettḥessisen. Peut-être, bien sûr, yettkunsuli iman-is akk. Ma d win i t-ixeddmen, c'est pas facile. Asma, lfenn-agi neɣ anaẓur neɣ acennay, ccɣel tignawt, tikkelt, ccɣel tignawt, ccɣel tikkelt d iṭij, tikkelt d ageffur, akken qqaren nekkni, yuɛer mliḥ, yuɛer. Donc, toujours llan wuguren, mačči, llan, llan. Mačči kker-d kan akkagi ad tɣenniḍ, neɣ ad tecnuḍ, neɣ c'est pas facile de chanter, yid-neɣ. Ad teddmeḍ, amek i qqaren akken, agambar. Agambar neɣ amundul. Amundul, akken tesma tecnuḍ, tesma tout un travail, bac ad tessiwḍeḍ ad teskelseḍ neɣ ad xaṭi, bien sûr. Tesfif. Ccix Ṭaher, tura nɛeddi, ma yella wamek ad ɣ-d-tefkeḍ acḥal n les albums i tesɛiḍ akkit? Oui, bon, le nombre d'albums i sɛiɣ, normalement, c'est neuf. Tesɛa i sɛiɣ. Le premier, bon, amezwaru, tura ma tedda-d la Soummam, puisque ttikiɣ. Tsemma tettekkiḍ deg-s. Je suis vocaliste dinna, donc c'était en 88. L'album amenzu deg terbaɛt La Soummam. Terbaɛt La Soummam, umbeɛd sɛiɣ l'album asmi commencé la carrière inu, 92, dinna Yasif. Umbeɛd, normalement, si je me trompe pas, 94, dinna, 94 neɣ 95. Ɣas akka bɣiɣ ad gneɣ. Umbeɛd, yella yiwen l'album nniḍen. Ad kem-ixdeɛ Rebbi a ddunit. Yella yiwen nniḍen, Ruḥ ad tnadiḍ rebḥ deg wul-im. Wagi akk d les albums i xedmeɣ, imezwura akk ya. Imenza n dagi. Mbeɛd, commencé la carrière-nni i d-nɛegni, la spécial fête. Spécial fête, 2006, 2007, 2008, 2009. Donc, c'est rebɛa les albums tsemma wigi, spécial fête, timeɣriwin. Xemsa les albums, presque ad d-nini xemsa les albums timeɣriwin. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Voilà, à peu près, fka-yi-d, s umata, s umata, s umata, voilà. Les albums akk i txedmeḍ. Les albums i xedmeɣ, voilà. Voilà. Donc, tura, Ccix Ṭaher, ad nɛeddi ad nesri yiwet n taɣect ifazen aṭas, aṭas daɣen. Ttḥibbin daɣen aṭas n medden ad slen. D'ailleurs, ttdumandin-tt-id akk, tagi qqaren-as Ɣas akka bɣiɣ ad gneɣ. Attan ihi ɣur-wen. Attan di lxaṭer-ik. Tanemmirt a Ccix Ṭaher. Ya ɣas akka bɣiɣ ad gneɣ, icefra ɣef wayeḍ ur d-ittrusa. Ya ṭul n yiḍ li ttɛawazeɣ, ya mi sliɣ ad tbeddleḍ afus. Ya ṭul n yiḍ ttɛawazeɣ, ya mi sliɣ ad tbeddleḍ afus. Ya mi sliɣ ad tbeddleḍ afus. Ya ɣas akka bɣiɣ ad gneɣ, icefra ɣef wayeḍ ur d-ittrus. Ṭul n yiḍ ttɛawazeɣ, mi sliɣ ad tbeddleḍ afus. Mi sliɣ ad tbeddleḍ afus. Iṭṭaw-ik yemfiɣ-as, seg wasmi tɣabeḍ ad allen. Udem-iw ad tdub ṣṣura-s, mi tferqeḍ fell-i dayen. Iṭṭaw-ik yemfiɣ-as, seg wasmi tɣabeḍ ad allen. Udem-iw ad tdub ṣṣura-s, mi tferqeḍ fell-i dayen. S lexyal-im yensa yiḍes, terreɣ leḥsab i wuḍan. Mennaɣ yiwwas ad d-zriɣ, ad d-smektiɣ ussan i ɣ-yeǧǧan. Ya ɣas akka bɣiɣ ad gneɣ, icefra ɣef wayeḍ ur d-ittrus. Ṭul n yiḍ ttɛawazeɣ, mi sliɣ ad tbeddleḍ afus. Mi sliɣ ad tbeddleḍ afus. Ddunit acḥal nettargu, ay ɣezzaf zzher nesɛa. Am yifer yewwi-tt waḍu, tarzeft-is kan di tnafa. Ddunit acḥal nettargu, ay ɣezzaf zzher nesɛa. Am yifer yewwi-tt waḍu, tarzeft-is kan di tnafa. Teggra tayri-nneɣ ad s-necfu, lweqt-nnes neg ccama. Ya taɛzizt d nnur ttru, ad aɣ-yuran di twenza. Ya ɣas akka bɣiɣ ad gneɣ, icefra ɣef wayeḍ ur d-ittrus. Ṭul n yiḍ ttɛawazeɣ, mi sliɣ ad tbeddleḍ afus. Ya mi sliɣ ad tbeddleḍ afus. Ccix Ṭaher, tura neffeɣ ciṭuḥ i unnar-agi n ccna. Oui. Ad nuɣal Ccix Ṭaher s tudert-is n yal ass. D acu i ixeddem Ccix Ṭaher? Tudert-iw n yal ass, d aselmad, aselmad likul, ccix likul. Aql-i xeddmeɣ deg Aẓar Meqqran deg l'école primaire. Ṣafi aql-i sɛiɣ 32 ans, 32 sna, Allah ibarek. I ixeddim, Allah ibarek. I ixeddim, bientôt ad ffɣeɣ la retraite. Ad testeɛfuḍ, ad d-terreḍ agelzim s axxam. Ad d-rreɣ agelzim s axxam, yeɛni ad ncɣel cwiya d lfen. Même lfen-agi tuɣal, Tesma ad s-d-teqqimeḍ. Ad s-d-teqqimeḍ akken i tlaq. Ad s-d-qqimeɣ lfen akken d-yenna Rebbi d lḥeqq. Très bien. Tessafeḍ akka ad sen-tesɛeddiḍ akka azul neɣ i warrac i tesɣarayeḍ neɣ? Bien sûr, sellmeɣ akk ɣef warrac-iw, quatrième année, sɣarayeɣ aseggas-agi, sellmeɣ akk fell-asen. D arrac i ttḥibbin-iyi mliḥ, mliḥ. Acu ay d-iniɣ, voilà. Tessafeḍ tikwal akka tettawiḍ-asen-d akka yiwet akka, taɣect akka deg likul neɣ imecṭuḥen-agi, neɣ? Ah, bien sûr. Ah, bien sûr. Di kan tzuzneḍ. Ara ɛyu ay d-iniɣ. Nutni ad ketben leçon, ad fakeɣ la leçon akkit, ad sen-d-ketbeɣ la leçon deg uṭablu, nekki s ugiṭar-iw ar deffir. Ad sen-ttqeṣṣireɣ, yernu merra ruɣ-ten. Bien sûr, c'est, amek ad d-tiniḍ, ad steɛfun daɣen. Ad ketben, ad ɣren, ad steɛfun moralement. Voilà. D ayen igerrzen a Ccix Ṭaher. D ayen igerrzen, akka, voilà, c'est normal. Telha, telha. Ad sen-nesɛeddi azul daɣen i warrac-agi daɣen yesɣaren akkit. Bien sûr. Ad nesmekti kan daɣen wid i ɣ-d-yettwalin akken Ccix Ṭaher yesɛa yiwen n mmi-s daɣen d afennan. Oui. Nassim. Itbeɛ abrid n baba-s, tesɛeddaḍ-as asafu, i qqaren akkenni. Wallah, tesɛeddaḍ asafu. Menɛid vraiment itbeɛ abrid-iw, itbeɛ dik i d-yenna Rebbi d lḥeqq. Yernu bɣiɣ ma sefḍeɣ-as neɣ kra, s yiman-is. Kan akka weḥd-s. Iman-is, akken i d-iẓer ttɣenniɣ, donc, amek ay d-iniɣ, il s'est intéressé, yufa iman-is, aya. Yufa iman-is, yesɛa une très belle voix. C'est-à-dire, yesɛa, yettsellik-itt. Voilà, fennan uzekka. Fennan uzekka, yettali-d sur scène, yettqeṣṣir, à l'aise. Donc, yesɛa ayen, yesɛa l'avenir. Oui. Sma azekka ad d-yeffeɣ d afennan, d afennan. Inchallah, din i ssarameɣ. Inchallah, din i ssarameɣ. Bien sûr. Ad yaf iman-is deg winat-agi n ccna. Ccna, oui. Inchallah, ad d-yessufeɣ ula netta les albums. Ihi akka, a Ccix Ṭaher, ad nɛeddi ad nsel yiwet tezlit i wi tsemmaḍ Tira-yim d lemwansa. Ẓriɣ ad tafeḍ yella kra i tebɣiḍ ad d-tiniḍ fell-as, neɣ? Non, tizlit-agi d taqdimt, xedmeɣ-tt en 96, l'album i d-yeffɣen 96. Ɛawdeɣ-as, xedmeɣ-as un remix 2009. C'est une chanson folklorique, voilà. Ɛawdeɣ-as les arrangements, ɛawdeɣ-as cwiya akked zik-nni, puisque asmi tt-xedmeɣ, imir deg lweqt-nni, c'est le temps-nni, lweqt-nni la bobine, akked. Ɛawdeɣ-as avec du matériel akked numérique. Voilà. Non, teffeɣ-d vraiment, teffeɣ-d bien, oui. Attan ihi ɣur-wen, ad nɛeddi ad s-nsel i tezlit-agi, attan ɣur-wen. Iwakken ṣṣber a wul-iw, lhemm-is mačči n wass-a, ḥṣu seg wasmi i kem-iẓra, yebɣa ad yeffeɣ seg ddunit-iw. Afus-a! Lḥerb qdam hibul, ccrab lkif d ubesbas, ṣṣber s-d-igran hibul, ibdel amkan n waswas. Lḥerb qdam hibul, ccrab lkif d ubesbas, ṣṣber s-d-igran hibul, ibdel amkan n waswas. Iḍul leɣyab-im, iḍul, iḍul mačči d yiwen wass, d ayen uqebbel leɛqul, taqsiḍt, iselha-k Rebbi tɛelmeḍ, aql-i gar widak i tenɣiḍ. Ẓriɣ d nekk i tḥemmleḍ, fiḥel ad yi-d-testeqsiḍ. Iselha-k Rebbi tɛelmeḍ, aql-i gar widak i tenɣiḍ. Ẓriɣ kul ma yi-d-tketbeḍ, tḥeqqeɣ yid-i telliḍ. Ɣas ma ttwaliɣ di lkaɣeḍ, am akken d kemm i ttwaliɣ. Tira-im d lemwansa, ttxil-k s lketra, i wakken ad ṣebbreɣ ul-iw. Ini-d ma d anaseɣ, ar ɣur-m ad kem-in-xeṭbeɣ, taqcict tɛeǧbeḍ-iyi, fell-am i selbeɣ. Ma nniɣ-ak xas swi, temẓur ad tt-rehneɣ, keččini d aẓawali, muḥal i k-qebleɣ. Ini-d ma d anaseɣ, ar ɣur-m ad kem-in-xeṭbeɣ, taqcict tɛeǧbeḍ-iyi, fell-am i selbeɣ. Ma nniɣ-ak xas swi, temẓur ad tt-rehneɣ, keččini d aẓawali, muḥal i k-qebleɣ. Bɣiɣ wi sɛan ssraya akked imelyaren, ad ɛiceɣ akken i yehwa, ddunit fell-i ad tseggem. Bɣiɣ wi sɛan ssraya akked imelyaren, ad ɛiceɣ akken i yehwa, ddunit fell-i ad tseggem. Keččini zzher-ik yeɛya, leǧwab-ik ferɣen, ar ass ur tesɛiḍ ara taxxamt ad k-ijemɛen. Ini-d ma d anaseɣ, ar ɣur-m ad kem-in-xeṭbeɣ, taqcict tɛeǧbeḍ-iyi, fell-am i selbeɣ. Ma nniɣ-ak xas swi, temẓur ad tt-rehneɣ, keččini d aẓawali, muḥal i k-qebleɣ. Yak si zik i nemyussan deg wasmi meẓẓiyit. Nettraǧu ad d-yaweḍ lawan ad ɣ-tezdi ddunit. Yak si zik i nemyussan deg wasmi meẓẓiyit. Nettraǧu ad d-yaweḍ lawan ad ɣ-tezdi ddunit. Ziɣen texreb nniya, truḥeḍ di targit. A taxeddaɛt n laman, leḥsab tameddit. Ini-d ma d anaseɣ, ar ɣur-m ad kem-in-xeṭbeɣ, taqcict tɛeǧbeḍ-iyi, fell-am i selbeɣ. Ma nniɣ-ak xas swi, temẓur ad tt-rehneɣ, keččini d aẓawali, muḥal. Ihi akka, Ccix Ṭaher, newweḍ ar yixef n tedwilt. Oui. Ad k-d-iniɣ tanemmirt-ik aṭas, aṭas, imi tqebleḍ akka tinubga. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant. Oui. Ur ẓriɣ ara ahat ma yella kra i tesɛiḍ akka, ad tesɛeddiḍ akka un message neɣ. Ur sɛiɣ deg wacu n message, acu awen-d-iniɣ, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa d'abord, i kunwi, l'association Timegdal n Yiɛelwan, pour cette initiative. Nɛawed déjà cekkreɣ-ken-id u mazal ad ken-cekkreɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ccix. Akka. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ncallah ad tréussisim, ad tesɛum plein d'activités à l'avenir. Akka. Afus deg ufus, ncallah ad tawḍem, taɛkumt ad tifsus. Taɛkumt ad tifsus, ad tawḍem ar wayen tebɣam. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ccix Ṭaher, tanemmirt-ik. Wid i ɣ-d-yettwalin, ad wen-d-iniɣ ar timlilit, ncallah. Ad wen-nefk ttiɛad i tedwilt i d-iteddun, ncallah. I unaẓur nniḍen daɣen ad d-nawi ar dagi, ad wen-d-iniɣ ar timlilit. Tanemmirt.